Êvara we bixêr, êvar baş. Tabe leylukum, good evening, bonsoir. Şeva we xweş be. Xuda digel we be, Yezdanê dilovan piştegîr û destegîr û destiyarê me û we be. Amîn. Çawa ne birader? Êdî ev e mijarê me. Mijarê me çi ye? Keyfe ne'rifu eş-şuxûs bêdiqe qerîbe min el-heqîqe yanî qerîbe min el-heqîqe el-heqîqe el-kamile el-tamme فيها صعوبة أما قريبة من الحقيقة نعرف الشخصيات التاريخية والفكرية والدينية والسياسية والعسكرية والعبقرية. Ev ebqerî û leheng û pêlewanê dîrokê em ê çawa nas bikin? Şexsiya wan, kesatiya wan, mesela personality, personality eşşexsiye. Ev ya yek. A du duyê keyfe ne'rifu nusus, neqra, nefhem, nestewhî nusus. Deqa teksta em ê çawa nas bikin? Dê em avê venixwin em nikarin nas bikin. Û libek şekir jî qirka seyda germ nerm bibe. Hinek şekir me anîne. Şekirê feqîran ha. Ne şekirê zengînan e. Elhamdulillah. Êdî Li ma'rifeti şexsiye naxwe şevbihêrka me, dîdara me li ser zinde, alive û canlî mubaşir yanî ser du xala, du mihwera em diaxivin. Mihwerê yekê eşşexsiye, kesayetî, personality, mihwerê dudiya ennas we deq, deq, tekst, nassê qedîm xaseten. Ew ey nassekî qanûnî, nassekî dînî, Quranî, Tewratî, Încîlî, Evestaî, Zebûrî, Nassekî şi'rî helbest, helbestê kevn, helbestê evê nû, nûdem, ê klasîkî, newklasîk, romansî, suryalî ta dawiyê îla axirî. Em ê çawa nas bikin? Ev mesela ne hêsan e. Leyset el qediye sehle. Ma'rifetu min الشخصيات التاريخية. فكم من شخصية تاريخية قال لك بخير. Biraderê hêja, xwarzê û kekê min Ela. Vana Ev va şexsiyeta ku em nas bikin ê tarîxî, ê siyasî, dînî, kevin an nû bin, divê ku em li jêdera vegerin, jêderê ku li ser wan axivîne. Îza jêderê li ser wan axivîne ne giş bi gozlikekê li wan şexsiya dinêrin. Meselen Hitler Alem jê aciz e. Misilman jê aciz in. Yani ji ber ku xûnrêj bû. Misilmanê dîndar yani ê. Misilman insanê mirovperwer, insanî difikire, humanîzm difikire, jê aciz e. Marksî şûî li Rûsya, Marûsya jê aciz e ji ber ku ew şerê wan dikir. Yehûdî Yehûdî jî aciz in ji ber ew qir kirin, holokost çêkir. Ev ev şexsiyetana ev kesana ev yanî ev cebehana ev eniyên han vê şexsiyê dinêrin li vê kesatiyê dinêrin li gora xwe li gora xwe bi gozliga bi berçavka xwe. Aha dibê vaya. Pîs e, şirîr e, bedkar e, bedxo ye, bedgo ye. Seyyi'ul emel, seyyi'ul kelam, seyyi'ut tebe. Ev ê hukmî li ser vê dikin. Lê ê Elmanî ku welatparêz e û hîn duşilmîş dibe dirame ku Elmanya bike împaratorê xurt, Elmanya pêş xîne, wek mejiyê Hitler difertilî digot Elmanya fewqel cemî, evana ji Hitler hez dikin. Her wiha şexsiyatê din meselen ev ê ku em bêjin wek General de Gaulle. General de Gaulle di zemanê ku şerê Hitler dikir welatê Ereba dagir kiribû. Yanî welatê Îslamê Şerqul Ewsat Rojhilata Navîn îhtîlal kiribû. Teyib ev General de Gaulle maqûl e yanî Ereb jê hez dikin û jê hez bikin û bi çavekî mezin li vî şexsiyê binêrin tevî ku şexsiyeke belkî wetenî ye, Ferensî ye û baqil e û Milet jê re miletî wî jê razî ye. Îca ev miletê din karin bi wê guzdiga razîbûnê û hezkirinê lê binêrin wê berçavkê. Berçavk yanî gozlik. Glass. Fe Hitler navê çi ye? General de Gaulle Sûriye îhtîlal kiriye. Ê Sûrelî jî aciz e. Libnan îhtîlal kiriye, Tûnis îhtîlal kiriye, Cezair dagir kir, îhtîlal dagir kiriye. Mexrib dagir kiriye. Wiha keza û nefs şî Churchill Reîs Wizera Brîtanya ew jî di Herba Alemiye dua de Iraq îhtîlal kiribû, Misir îhtîlal kiribû, Sûdan îhtîlal kiribû, Filistîn îhtîlal kiribû. Ê çawa ev ê misilmanê Ereb, Filistînî, Sûrî heta Kurd, Kurdê Sûrî, Kurdê ew ê ê wetenî welatperwer, Sûriyaperwer wê çawa ji General de Gaulle hez bike? Rubama dilê xwe de dixwestin Hitler zora wî bibe. Ji xwe Hitler ew di Di Toto re derxist. Hitler De Gaulle reviye çû kî de wexta Parîs stand. Naziya cemaeta Hitler Parîs standin. Êca De Gaulle reviye çû London. E Cegerxwîn bêtek şer îşaretî vê bûyera siyasî dike a eskerî di çel û 39 çelî de. Ewla Herba Alemiya Dudua 39 dest pê kir, çelî de çel û reviya De Gaulle, General De Gaulle. Got çi? Got dil De Gaulle nabe carek ew ji doza xwe vebî. Dilê min jî Cegerxwîn wekî kurdekî got dilê min jî wek dilê De Gaulle ez misir im ser welatê xwe, azadiya miletê kurd ez misir im ser wek çawa De Gaulle misir bû li ser azadiya Fransa. Dil digole nabe carek ew ji doza xwe vebî ta di Parîs da nemîne yek ji xortê Nazî ye. Divê ku yek xortê Nazî di Parîs de asîma paytextê Feransa nemîne De Gaulle wisa dixwest. Îca nerîna me hemiya bal şexsiyata Li gor nêzîkiya nêza nêzîkiya ew nêzîkaya dilê me û fikra me ji wê şexsiyetê muwafiqî hewa me ye, muwafiqî mîzacê me yê siyasî ye, muwafiqî mîzacê me yê dînî ye, muwafiqî ew nêzîkî, muwafiq tam tune be nêzîk be mîzacê me yê meselen qewmî, ê îctîmaî, ê felsefî, ê fikrî wê çaxê em wê şexsiyetê tazîm selam jê re lê dixin û hurmet û rêzdarî didinê kê, rêzê didinê kê. Yanî îhtîram û tazîm. Ha ha. Lê wexta ge eks be em îhtîlal kiribin, em dagir kiribin, em bindest kiribin wê çaxê gozliga me, berçavka me bi hawakî difertile. Ev mesela kesatî ye. Kesatiya me mînak anî De Gaulle, me mînak anî Hitler. Evana muasirê hev in, hemdemê hev in, hemdemê hev in û şerê hev kirine. Deyja miyolê mesela misilmana, ereba rubama kêfa xwe ji Hitler re tanîn. Ji ber ku Elmanya neketiye Filistîn. Neketiye Misir û Mexrib û Cezair, neketiye Sûriye û Lubnan, neketiye Iraqê û. Misir û Sûdan îla axirî ev welatê Îslamê welatê Ereb ye. Elmanya neketiye mesela Kurdistanê. Êgel Kurdistan pareve kirin Sykes Pîko ye. Dewletê uzma ê wê çaxê Emrîka û Rûsya hîn ti rol nestandibûn. 1916 Sykes Pîko, Sykesê Îngilîzî, Pîko Fransî du wezîrê xarijiyê ne ê dereva ne. Vana pare vekirin Rojhilata Navîn teqsîm kirin. Filistîn teqsîm kirin, Sûriya, Misir û Sûdan û Bakurê Efrîqya, welatê Şemal Efrîqya, Mexrib, Mexarib. Îja Lîbya Îtalya ketê. Ew Lîbya bi tenê ji xwe re Îtalya ecibandibû. Ji xwe li xwe me'er kir. Gişa her yekê dewletek li xwe me'er kir. Fransa û Lubnan Fransa û Sûriye û Lubnan Fransa li xwe mar kir û Misir û Sûdan Îngilîz li xwe mar kir Lîbya Îtalya li xwe mar kir Cezayir û Tûnis û Mexrib Fransa li xwe mar kir wiha keza. Ev Iraq jî Îngilîz li xwe mar kir. Kiş xwe re tezewecû bîladena wehteluha wemtelekuha îla axirîhî îdî ev ceng û sira û pevçûn û berxwedan û muqaweme çêbû ev welatana rizgar bûn. Rizgar bûn lê tam rizgar nebûn. Yanî ew Medeniyeta Fransa û medeniyeta Îngilîz xweşik neket welatê me. Tiştnî di li amacî vê medeniyetê sekinîn bi navê dîn. Hinek bi navê weteniyetê, hinek bi navê qewmiyetê, hinek bi navê eşîr û qebîla. Yanî di welatê me de jî problem hene, nahêlin ev problemana, ev fikrana, fikrê kevin, ê kevin me berê hezar carî gotiye, kevin baş heye, Û paqij heye, durist heye. Mesela em Quranê dixwînin tiştên ecayîb xweş hene. Tewratê heta, Încîl, evana giş kevn in. Konfoşyos tu dixwînî, tu Bûza dixwînî, Zerdeştê kal dixwînî, tu Soqratê hekîm dixwînî, Aristo dixwînî ecayîb felsefe û exlaq û mebdeê destpeyên bilind, mebade ulya yanî û nirxên bilind, qiyem ulya tê de hene. Lê em dinerin bilmuqabil yanî di hamiş de tiştnî selbî hene nahêlin ku tetewur û pêşveçûn çê bibe. Di van îca em tên vê dekê deq û test carna bi hev girêdaye. Ji ber ku test tekst ne test. Test tecribe, tekst deq yanî nas carna bi şexsiyakê tê girêdan ji bo wê şexsiyê vî nasî qebûl dikin. Mesela hinek hene dibê Umer bin Xettab wilo gotiye, Selaheddîn Eyûbî wilo gotiye yan Şêx Fulan ev gotin gotiye. Mucered madem wî gotiye ji ber ji berê Selefen jê hez dike, gotina wî jî qebûl dike. Welew gotina wî ne wiqas xurt e, ne wiqas balkêş e, ne wiqas nirxa fikirî tê tune. Tu tîn û wata bilind tê tune, lê ji ber ji wê şexsiyê hez dike û ew şexsiya li ber çavê wî şîrîn e û xweş e, Nerê gotinê wî jî hez kir. Û va jî vê gotinê, eksî vê gotinê sehîh e. El-eksu sehîh. Indema tekrehu eheden تكره كلام الكلام لمين هذا لهتلر إيه حط بالخرج هذا الكلام لمين مثلا للشاعر احمد شوقي إيه على راسي هذا ال... هذه الحكمه لمين لشاعر جاهلي قد يكون أو شاعر جاهلي عاجز أب كي أب شعران أب آ مثلا أم بيجن معروف الرصافي آ بدر شاكر السيابة آ سيداي جگر خوينة آ سيداي مثلا هجاري مكرياني أفانا لگور Sûret û wêneyê ku tu ser vê şexsiyetê standiye, tu gotina wî jî, deqa wî jî, nesê wî jî qebûl dikî yan qebûl nakî. Êca eveya mero ev helwesta han, ev mewqifê han, mewqifkî hûr e kûr e, zor e jî mero dixe problema. Ji ber ku însan her kes însan ne bahis û vekolîner e, ne tehqîqvan in, nikarin tehqîq bikin, nekarin şexsiyata xwe jî fêm bikin û nekarin deq û tekst û nusûsa fêm bikin. Me got. Ev her du alî fehmu nusus ve fehmu şuxus yehtacu ila diqqa ve hiyadiyye ve nezahe ve eydan quwweti mentiq. Divê ku logosa te, mejiyê te, fikr û ramana te xurt be. Tu kanî bi wê şexsiyetê rast fam bikî. Tu kanî bi vî nesî, nesekî Quranî be, hedîsa nebewî be, şi'reke kevn be, şi'reke nû be, tesrîhek yekî siyasî be, binûdê qanûnê be, xasatan qanûnê kevn, şerîata Hemûrabî meselen. Şerîata Hemûrabî her kes nikane fam bike. Bi zimanê Babil hatiye nivîsandin. Û 282 bend in. Ew menzûma Hiqûq el-Însan Mafê Mirovan a Seydayê na Seydayê a Koreşê Ixmînî ew ê ku dewleta mezin împeratorî çêkir sê împeratorî tevlî xwe kirin meselen bên Babil û Lîdya û Mîdya ê ev qewanînî wî divê bi çilo fêm bike qewanînê Hemûrabî û ê Koreşê Ixmînî. Mebadi'ê Zerdeşt, gotinê Zerdeşt, Evista. Ê divê ku tu şexsiya Evista Zerdeşt xweşik zanibî û tu Evista bixwînî. Yanî naskirina deqê, merîfetun nas yan merîfetu şexsiye tehtacu îla xibra, îla merîfe bil lugat, îla hiyadiye. Îla cuhd heta tefhem. Carna mero dixape bi şexsiyekî, mero dibe bi şexsiyek baş e û qenc e û mu'min e û sadiq e. Te vedikolî, vedikolî, vedikolî nerê na thegerat yanî çir û qul û derz di dîwarê vê şexsiyê de pir hene. Heta dereca ku şexsiye êdî biçûk dibe ber çavê te. Aha, evaya çawa çêdibe? Vaya bi şopandinê çêdibe. Hinek hene anha di vî zemanî de şexsiya Selaheddîn Eyûbî em mînak bînin. Kalkê me bapîrê me Selaheddîn zatî em pê serbilind in, pê payê payê xwe pê dikin. Davênê. Min berê jî ji we re got berî vîdeoke helaqayekê dû da. Yekî Misirî ji biraderê me yî Misirî ez jê nexeyîdîm û talîqatê min li ser vîdeoya hatî wî hene dibêm hinekî ez diecibî dibêm spas mamosta Doktor Zêdan Yusuf Zêdan tu zanayî camêrî zimanzan e dîroknas e bîrwer e lê ev nigî wî wilo çerixî got Selaheddîn kesatiyeke herî kêm û heqîr e di dîrokê de. Tabî min lê vegerand û min berî sê meha û li Stenbolê jî berî sal sê sala min vîdeo çêkir yanî zinde wek niha. Min qala Selaheddîn kir min got Selaheddîn berhemê Fikra îslamî a dubendî ye. Yanî ew dehîye ye, netîce ye ne sebeb e. Huwe netîce we dehîye. Dehîya çi ye? Netîca çi ye? Berhem û goriyê çi ye? Vê fikra dubendî a îslamê. Şîa sunne, sofî selefî, mezahib el erbaa, el mezheb el zahirî wel mezheb el batinî. Siraatê mezahiba, siraatê xulefaa, ji Xulefa Raşidîn de ev înşîqaq dest pê kir. Ne ji Xulefa Raşidîn de pêxember hê sax bû înşîqaq çêbû. Înşîqaq berî wefata pêxember bi çar roja çêbû. Dibê û evaya jî dîrok disecilînê dinivîsê herî pîs Serdana nexweşa di dîroka dinyayê de. Dibêje roja pêncşemê berî wefata pêxember bi çar roja, pêncşem, înî, şemî, yekşem, duşemê rohilat duha yani wexta duha rohilat ro bejnekê du bejna hilatibû pêxember diçe warê heq aleyhisselat wesselam. Êdî berî wê bi çar roja dibe pêxember gelekî dêşe û dinale ka em herin ziya. Muhacirîn û ensar derin serdana nexweş e. Nexweş e, te'ban e, palda ye. Evana hatin silav dan û bi hêdî rûniştin pîrek jî pîrekî wî neh pîrekî wî hene deh in. Keçika wî Fatma ye. Pismamê wî ne apê wî Ebas û Elî wan giş hatin û rûniştin dey nakin. Bende wî ne got avekê bixwaze, tiştekê bixwaze, ê nexweş e telebekê bixwaze. Rabû dî ku giş li ser hev in, Muhacirîn û Ensar û Ebû Bekir û Umer û Usman û Elî û Telhe û Zubeyr û Se'd bin Ubade û filan filan filan, Bîlal e û êdin e û êdin e, Selman e, giş hazir in. Hatine serdana vî nexweşê han nexweş jî ma heyela nexweş e, nebiyê wan e, peyxemberê wan e. Ê hinekî ma got ka kaxez û qelemekê bînin binêre evî nexweşî. Nexweşekî yanî adî ba, şivanek ba, cîranê xwe re bota ka kaxez û qelemekê wê gişa jêr baniya. Bine çi çêbû? Evaya jî bûyerek e ku me şexsiyatê îslamî bi me naskirin dide. Ku ev şexsiyatana reklam ji wan re bûye ne bi qasî wê reklama han in. Got Pêxember aleyh selatû weselam got ka bînin kaxez û qelemeke ez ji wir wesiyetekê binivîsim ji bo hûn piştî min hûn yanî neşerpilin. Şaşo maşo nebin, nekevin dalaletê, key la tadillu ba'dî ebeden. Rabû dibêje Umer gotiye pêxember hişê wî ne li ser hişê xwe ye û hişê wî nemane û ji pistava şorê dike yanî yetekellem bîla we'î hezeyan. Ve hesbuna kitabullah indekum kitabullah hesbuna Quran besî me ye. Quran besî wan e. Yanî sunnet mana xwe kişine lazim e. Ê teyib îca wexta dibê Umer wilo gotiye hineka got na em qebûl nakin. Pêxember bera kaxez û qelemê jêr bînin bera binivîse hinekî di bûn du partî înqîsam di wê lehzê de çêbû pêxember hê sax e. Ev înqîsama han eslê sunne û şîe ye. De îca sunnê niha ne sunnê heqîqî ne û şîê niha ey a niha û ê piştî pêxember 100-200 salî her du jî ne heqîqî ne. Sunnê heqîqî ew ê digotin em kaxez û qelemê bînin ew sunne ne. Emrê pêxember bicî bînin. Ha pêxember bera binivîse. Ku te dî xerifîye û ştexalê çewto mewto kirine, haşa teb'en, bê ya Resûlullah va gotinê te li hev nehatin, va tu tu wanî tu ji ji şerq û xerb ji hev dernaxî dûr e û lo îca bi edeb jê re bêjin. Dibê felemma alet el aswat we kethura el legat Daqa Resûlullahî bihim, Pêxember aciz bû, nexweş ha, hatine serdana nexweş ha. Misilman, sunnî, şîî guhdarî kin bê we çi kir serê pêxemberê xwe, hîn sax e berî mirina wî, wefata wî bi çar roja. Got, Qûmû ennî la yenbexî inde nebiyyin tenazu'un. Ji cem min rabin, binekî terd kirin. Sehabiyê xwe terd kirin. Ê wexta dibê qûmû ennî la yenbexî inde nebiyyin tenazu. Qûmû ennî waya terd e. Yanî ji wan razî ye. Yanî ji Umer û evê ku gotin na bira nenivîse û xerifî ye û pêxember ji vê gotinê razî bû. Wexta got qûmû ennî derkevin. Û la yenbexî çênabe li cem nebiyekî merov têkev qirka hebû dengê xwe bilind bike. Berî vî hawî, berî vî hawî. Berî vî hawî bi çar sala Sûreyê Hucurat daket ji misilmana re got, got ya eyyuhellezîne amenû la tuqeddimû beyne yedeyîllâhi ve resûlîhi vettequllâh İnnallâhe xebîrun bimâ te'melûn ya eyyuhellezîne amenû la terfe'û aswâtekum fewqe sewtin nebî. Ê teyib va dîsa dengê xwe rakirin. Wê çaxê Nebî serxwe bû. Piştî Sulhul Hudeybê sala şeşê Hicrî ev Suretul Hucurat. Ê wê çaxê xurt bû. Umrê wî 58 sal bû. Hana 63 sal e. Çar pênc sal derbas bûne û nexweş e. Fî ewcil merad ew fî izzil merad jê re dibêjin tu xerifî di wecî wî de jê re dibêjin û nexweş û dibê kaxez û qelemekê bînin teleba wî ne telebek mustehîl e û ne xerîb û ecîb e tebîî ye ey reîs ey bavek muxtarek axakî gund begek. Nexweş dikeve û hevalê wî, mervê wî, zarokê wî, pismamê wî tên, dibê wesiyeta wî ya bi devê xwe dibêje ya dinivîse wesiyeta min li gundiya miqayît bin, birayê xwe miqayît bin, pismamê xwe miqayît bin, deynê min hene, qîzka min miqayît bin, lawkê min miqayît bin, zarê hûr miqayît bin, îla axirî pêrekê min miqayît bin piştî min, li hev miqayît bin, li hev bikin, ji hev hez bikin, îla axirî wesiyetekê dike. Bira binivîse, nehiştin binivîse. Ev înqîsam sunne û şîe ji wê çaxê de ye. Lakin sunne û şîe anha heqîqî ne. Na, sunnî jî sexte ne, muzeyef in û şîî jî sexte ne, muzeyef in. Ji ber ku êdî ew sîraa şerara wê di wê rojê de bû. Şerara sîraa sunnî şîî di roja pêncşemê di Buxarî de heye ev qiset. Navê wê kirin Rezîyetu Yewmil Xemîs, evaya bû şerara înqîsamil îslamîl îslamî. Sehabî ji hev aciz bûn. Îca Ebû Bekir û Umer guh nedan pêxember û wesiyeta wesiyeteke wî hebû berî wefata wî çend rojî. Wexta ji Hecetül Weda hat, Sunnî û Şîî her du muttefiq in li ser vê wesiyetê. Xedîrî Xum dibêje, gotî men kuntu mewla fe Eliyun mewla. Heta Îbnu Teymiye û heta Nasiruddîn Elbanî ev Wehabiyê işq dibê ev hedîs sehîh e. Men kuntu mewla fe hâzâ Eliyun mewla. Teyib. Îca çima nas vî nasî qebûl nakin? Sunnî xaseten û Wehabî bêtir îttîhama Quranê dikin, dibê Quran ne rast dibêje. Quran gotiye ez belaxil mubîn im, Quran ne belaxil mubîn e. Ê wilo bi lefz dibêjin na, bi lîsanil hal. Çilo bi lîsanil hal seyda? Lîsanul hal çi ye? Heha di ilmê belaxetê de lîsanul hal heye, lîsanul meqal heye. Lîsanul hal ku yek ji te re la bavê te ji te re bê her avê bîne, tu herî belgiyê belgiyê rakî û pal dî û te bihîst ku got here ji min re avê bîne. Yanî ez gule te nakim. Bes te nego ez gule te nakim. Lîsan halê te got ez gule te nakim û taleba te av te av xwest ez avê nadime te. Ha xoce esma guhdarî ke û fehm bike bielime. Sunne û şîa dev ji xwe dev ji berdin. Bielimin heqaqa yanî bidin dû vê heqîqetê. Înqîsam wilo çêbû. Min ji Yusuf Zêdan re got, min got Selaheddîn dahiya Rezîyetil Xemîse. Û bi sudfê bû Şafiî û bû Sunnî. Ji zikê diya xwe derket. Navê bavê wî Eyûb e, navê diya wî çi Xatûn, walla min ji bîr kiriye. Rehma Xwedê li Selaheddîn û bavê wî û diya wî û apê wî Şêrgo be û hemî Eyûbiya be û hemî însanê ku wefat kirin Xwedê rehma xwe li gişa bike bê îstisna ha. Aha. Teyb em ne yanî hatine şerê kesî bikin ya înqîsamek nû çêkin Reziyet Xemîs. Lakin min jê re got ji Doktor Zêdan re min got Selaheddîn dahiya Reziyet Xemîs e. Û dahiya Herb el Cemel e. Aîşe û Talhe û Zubeyr êrîşî Elî kirin û Elî êrîşî wan kir. Emmar bin Yasir û Hesen û Husên jî di cêşê Elî de ne û li hev dixin, li hev dixin, li hev dixin û 13,000 misilman sê çar roja de Aîşe û Elî ji hev kuştin. 13,000 însan di sê çar roja de ceng û şeng û şûng li hev dixin. Ji bo çi? Ji bo kuştina Osman. Osman hatiye kuştin. Ka qeda el îslamî. Ez daimen ji mutedeyîna re dibêjim şîe û sunne. Eyne el qeda el îslamî. El qeda el îslamî faşil. Mizgîna min we. Faşil. Çito faşil seyda? Faşil ma biyarfu yhakimu qetelet Osman. Bedel me yaqtulu qetelet Osman. Kujerê Osman dehin 15 bîstin. Wana bînin mehkema ke çêkin rehet rehet tehqîqat tehqîqat Elî xelîfe ye û gule Elî kin gîşkê li camiya pêxember rûnin ker bin baqil bin û li Elî Îmam Elî guhdarî kin. Îmam Elî salekê hukum bike du sala rehet rehet. Ji ber ku vana quweta wan pir e. Lê no Osman 13 sala fesad çêkir, zulm çêkir. Zarokê zuemayê Qureyş selitandin ser misilmana. Yek jê Xalid bin Welîd. Yek jê xe na Xalid bin Welîd rehma Xwedê lê be ne hazir bû. Yek jê Welîd bin Uqbe bin Ebî Muayt qesda me ew e. Yek jê Abdullah bin Se'd bin Ebî Serh. Yek jê Muawiye bin Ebî Sufyan. Yek jê Ziyad bin Ebîhî. Yek jê filan û filan filan giş ev zarokê zuema Qureyş êk ji pêxember aciz bûn û misilman bûn mutterrîn musteslimîn. Evane bûne serok û walî û muhafiz û parêzerê welatê Îslamê. Fesad çêkirin. Fesad çi ye? Mal dizîn, alem bi qamçiya kuştin, Eraq heta dibê firotine. Di ehdê Muawiye de dibê misilmana hinekî fasiq yanî Eraq difirotin. Çima wan ereqê difiroşin ê ku em van naxwe em difiroşin. Xem nake. Bine ji xwe re firotina ereqê helal kirin. بالربا كانوا يتعاملوا بالربا بعض الصحابة الغير المنافقين يعني طبعا صحابة منافقين هنا سورة المنافقون بخوين سورة الحجرات بخوين سورة التوبة بخوين وچارده منافق هاتن گو پیغمبر بکشن عمار و حذیفه رشما یعنی دوا پیغمبر داجوتن وانا ناس کر وانا کینه گو ام ناوی وان نابیجن پێخمبەر ji Huzeyfe re got, Navê wan binivîse, yazmîşke, اكتب اسماء المنافقين ولا تخبر حدا. بس انت راح تعيش طويلا ان شاء الله واي منافق يموت لا تصلي عليه مشان الناس تعرف بعدم صلاتك عليه انه كان منافقا. û gelek ji xulefayê Îslamê ê ku em yanî bi çavekî mezin li wan dinêrin, mirin Huzeyfe li ser wan limêj nekir. Çira nekir? Di deftera wî de yazmiş kiriye vana munafiq in. Munafiq çi ne? Ê bi Îslamê tîcaretê dikin û xwe îdia dikin herîs in jî li ser Îslamê û mutehemis in û dibêjin kitabullah û qala axiretê jî dikin lê vir re derewa dikin. Eva bi vî hawî me rê nas bike, bibehiş bişîne vir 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 tê nas bikî sextekariyê rehet rehet û tê îca min ji mêrik re got. Eyb e we dayî dû Selaheddîn dibê şexsiyak heqîr e. Şexsiyak ne heqîr e. Yezîd bin Muawiye heqîr e ê ku Huseyn û 17 heb û heftê eskerî wî kuşt û vaya kurê Fatma Nebî ye. We kurê Fatma Nebî ser jê kir we pêlê kir bi hespa we zarokê wî, qîzî wî, jinê wî li ser deva kirin we birine Şamê sebaya. A bira vaya fedî bikin ji xwe ev heqîr in, ehqer şexsî ew ê hane. Ehqer şexsî Ebul Ebbas Seffah e. Xelîfê Ebbasî yekem 50 60 emîrê Umewî ezimandin, dawet kir û dû re ban esker kir ku dawet kir, erê nan bidê wan û bi xençer li pişt mişta wan xist bi ku bira birîn bibe ew bin nemirin. Nemirin û cilik anî ser laşê wan danî û got xwarina min bînin ez bixwim. Got îro etyeb xwarin di heyata xwe de min xwariye. Li ser laşê birîndara nanê xwe dixwe. Ev birîndarekî Umera Benî Umeyye ne. Beşer in. Taban Umera Benî Umeyye feseqa ne, fecera ne, pîs in. Lê merî vî şiklî dike ma ev îslam e. Ev îslama me ye. Îslama siyasî ev bû. Baş bala xwe bidinê. Kuro baş bala xwe bidinê. Va jî bûyereke hedeth heqîqî la yunkiruhu la şîî wela sunnî wela erebî wela turkî wela kurdî giş biqirin ku ev welîmetul xedir xedira misilmana diddê misilmana umerayê misilmana diddê umerayê misilmana û ji xwe meczera Kerbela em niha di bîranîna Kerbela ne şîî me. Şîe jî pir telîqê li vîdeohatê wan dikim û cehaleta wan û ez tewbîxa wan dikim heta şêxê wan. Ez dibêm het hûn xerifîne ev xurafat heta kengî. Ev derew heta kengî. Şîe, şîe re dibêjim. Û we her wiha selefiya re dibêjim. Ji ber ku ummet giş ketiye şaşomaşo ye, nezan e, teqlîd e, li şopa kevna dimeşin. Di kevna de ji tiştê baş hene me got û tiştê xerab hene. Tiştê xerab îja ev em bi ê xerab digirin. Muşkîle ev e. Em bi ê xerab digirin, bi ê baş nagirin. Mixabin. Selaheddîn Eyûbî, rehma Xwedê lê be, Îmam Husên, aleyhisselam, rehma Xwedê lê be, dest bişkin xûnrêz, dest bişkin kujerê Îmam Husên, radiyallahu teala anhu, û ê ku bavê Husên kuştine û Hesen zihêr danê kê. Hema ji niha de bidin dû kê je'r da Îmam Hesen. Ha, taban vaya ji bo behs tarîxî ne ji bo tu herî hicûmî şîa bikî, sunna bikî, wehabîya bikî. Na, em niha însan gî birayê hev in. Însan giş mesîhî birayê min ez. Yehûdiyê ê mu'min bi dînê xwe û zulmê nake li Filistîniya. Ew jî birayê min e. Mesîhî birayê min e. Ez ne ser îstimar li Ewropî dibêjim. Em la teheddeth an îstimar û hikûmet û siyaset. Ereb birayê min e. Erebê sunnî, erebê şîî. Tirk birayê min e. Tirkê elewî, tirkê sunnî, tirkê sofî. Giş birayê min e. Çînî, bûzî birayê min in. Yabanî birayê min in. Emrîkî, Rûsî ev ê ku milet yanî şiûb em birayê hev in. Birayê hev in ya benî Adem, benî Adem in. Îmam Elî wexta gi Malik el-Eşter şande Şamê emîran Misrê efwan emîran ala Misr qale lehu inneke ذاهب إلى مصر والناس هناك صنفان أخ لك في الدين ونظير لك في الخلق أي شبيه لك في الصورة الآدمية يا براي تي الدين ده يا مسلمانة يا جي إنسان وكي تي آدمية فأحسن إلى هذا وإلى هذا ولا يمنعنك بنش وصفيتك زي رضا وأبا وصيته أبا مبدأ مذهبه إنسانية أنا أجمر وشورى إمام علي. ولا يمنعنك اختلاف دينه أن تظلمه أو تهضم حقه. الله الله الله. خوش. أما بر شورى إمام علي بسكنن وخاطر جواب خوازن. شف خوش. سلام عليكم.